Morning teenager nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Kuwait. Mukhoza kugwira chakumwa ikhala nkhani yayifupi ticheze. Ndi nkhani yotchuka kwambiri ku Middle East. Maiko ambiri ku Middle East amayidziwa. Ndi ku Kuwait kunali mayi uyu dzina lake Nora Takaka. Nora anali woyimba wedding singer, amayimba maukwati amachidwa haya. Anali otchuka kwambiri ku Kuwaitiko. Kwakhala ukwati ukaitana Nora ndi kuti ukwati wako ukutengedwa kuti ndi wapamwamba. Nde Anora amankanayi pita uku ndi bandi yawo komwe amakayimba. Nde tsiku lina lake mu 1997 Nora analandira foni. Munthu anayimba foni, anayankha mafoni ake ma landline yawo. Munthu ananena kuti tili ndi ukwati, nkumpasa date unati tifuna kuti ubwere uzayimbe. Ukwati wake ndi wa usiku. Okay chabwino. Malo ozafikira zida zathu chani ananena kuti ya nthawi yozafika ndi usiku, kaya muzafuna kupanga prepare zinthu chani koma nthawi yozafikira ndi usiku. Okay chabwino mpofunika deposit chani akuti ananena kuti okay tikulipirani deposit. Koma anthuwo amene anamuimbira anapanga ofa ndalama zambiri kwambiri kuti Nora akayimbe. Anavomera. Kenako next day Nora anangopeza envelope nyumba mwake. Iye kunyamula envelope cha anapeza kuti muli ndalama akuti deposit yako kayimba kuja koma ndalama zake zambiri. Iye ucha kuyang'ana panalibe aliyese sanaona amene anabweresa ndalama. Anauza bandi yake, anakonzekera. Tsiku la ukwati linafika, ananyamuka usiku. Kunali kutali kwina kwake mbali ya ku desert. Akufika kunali mdima chonchi. Anaona chimansion. Kuona kuti ndio kuti malo ake ndi awo. Anafika anachita paki panja, anagogoda chitseko chinatsekulidwa. Analozeredwa kuti lowani nkati. Panali munthu wake ati nkhope yake amakhanga takuyang'ana kumbali amazibisa. Nora ndi gulu lake anati okay. Analowa ndi zida zawo. Amalondolera mzimakolido zina zake mpaka kutulukira muholo. Muholomo munali chigulu cha anthu. Koma anthu ake samawaona bwinobwino. Munali ngati kuti lighting yake inali low chonchi. Amayang'ana anthu kuona kuti chigulu chacho kukhala kuti chikuyang'ana iwowo koma chikuyembekezera kuti ayambe kuimba. Iye uchabasa anachita setup basi kuti ayambe kuti kuimba. Komano akuti anali ndi feeling ina yake yosakhala bwino. Komanso anali ndi mantha. Anayang'ana anzake aja. Kwayang'ana anthu aja ati samaoneka bwinobwino, samatha kuwaona bwinobwino kuti kodi anthuwa akuoneka bwanji. Ati analipo ndithu anthu mwina 300. Nora anayamba kutani kuimba. Atangoyamba kuimba anthu aja anayamba kuvina. Ati koma kuvina kwake mene anthu aja amazipindira, mene amatembenukira, olo mikono iyi imazakanga ndi kutalika, nkuzafupikanso, mitu kutalika khosiri, nkufupikanso. Nora uja atanamba mantha. Kwayang'ana anzake, nkumaona kuti anzake onso nawonso akuchita mantha, koma chifukwa choti zinthu zija zikuvina kwambiri, kumaopanso kuti mwinanso tisatani, tisasiye tikasiya china chake chichitika. Kenako ati nyimbo zikufika pachimake anthu aja koma kuvina, kenako pamene amazayang'ana pansi ati pamamveka zimasaundi ngati kukhoma pansi. Kuyang'ana pansi mpamene amazaona mapazi okhanga kuti mapazi a mbuzi osati mapazi a munthuyi. Onse aja ndi zimapazi ngati za zinyama zikuvina pamene paja zikudumpha, mitu iyi kutembenuka, mikono kutalika, kufupika, kusekerera kodabwitsa kuja kuti chikuchitika ndi chani. Ndi akuti Nora ndi anzake samayankhulana amangoyimbabe kuopa kuti mene zinthu zikuviniramo tikangosiya attention ilowera kwa ife. Komanso ngakhala amayimba samaona kuti ankwati ndi akwati bwindi atiwo ndi amangoyimbabe. Koma ati ndedzedhu zinavina iwo aja akatere. Kenako akuti ena anathamangira patsogolo pamene iwo anali amayimbira pa stage paja. Nkukhala kuti akuti kudzakangata kumugwira dzanja kwa aithokoza kuti akuyimba bwino. Sanayankhule ati koma pakamwa pamene chinayasamulira choopsa nkudzamugwira. Akuti atamugwira anamva kuotcha ngati moto, ndithu ngati chinthu chitsulo cha moto chamugunda upsa. Iye chakudzidzimuka. Wina anathamangira pamene panali nzache amene amayimba naye, nayenso anadzidzimukanso atachita notice kunena kuti manja mwawo, mikono yawo, thupi lawo zinthu nzootcha zodabwisa ndi anazindikira kuti akuyimbira zinthu zoopsa sanali anthuyi. Ndati zinthu zinavina. Kenako panazankha ngati patulukira ankwati ndi ankwatibwi. Komanso nkhope yawo sutiso imaonekanso bwinobwino. Nde ankwati ndi ankwatibwi aja anakakhala pasi. Inali around 3 am. Ati anangokhala pasi kenako magetsi onse nkuzima. Mpamene Nora ndi anzake oyimba aja ati anali atsaliwiro kuyamba kuthawa. Nanga simuli chindima anaona ngati mwayi wawo othawa. Anangothawa mangolondola chikolido mpaka anakatuluka.
atatuluka koma kuyamba kumangopita kuthawa akuti mena mazacheuka Nora kuyang'ana mbuyo kuona peza kuti chimanshoni chija pali kanyumba kena kake kakang'ono kokutha kakalekale ati wacha kumangothawa mpaka anapeza galimoto yawo kukwera galimoto ndikutani ndikuthawa ati anapita straight ku polisi ukanena kuti tinapita kuti tinachidwa haya koma zomwe taona ife ati apolisi ananyamuka nawo kupita apolisi kumene kuti apa palibe mansion. What do you mean kuti panali mansion? Iwo achaona kuti panali chimansion tabwera atazayimba koma kunali anthu zoopsa ati ayi panalibe china chilichonse panali kachinyumba kena kake kamene kokachisakasaka kale kuti abandoned. Apolisi anangoti sitikuziwa kuti mutu mwanu mwaona zotani koma palibe pokalikonse ndakuti Nora anali ndi mantha ndi gulu lake kuimba anasira 1997 sanapiteso kukaimba kwina kulikonse ndi nkhani yoti Middle East ndi nkhani yodziwika kwambiri yotchuka ndi anthu amene oti anakaimbira dzimajini. I think dzimajini kaya zimachedwa ngati zimademoni kaya ngati zimizimu kaya zotero zoiti koma ku Middle East ko ndi nkhani yodziwika pamene anthu ena amanena ndi nkhani yabodza koma Nora takaka anasira kuimba nthawi imene yoyo 1997 ungofuna kuchita cheya nkhani ya imachedwa kuti the Gene Wedding. Zikomo kwambiri.